Ҳҳәынҭқарраҿы акарантин иадҳәалаз аԥкрақәа раангьы аалыҵ ҳтәылахь аҭагалареи убасгьы уи анҭыҵ агареи шцац ицон. Ҳазну ашықәс 9 мза ирылагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟа економикатә хәаахәҭра иартәеит 13 миллиарди 800 миллион мааҭ инарыцны. Уи планла ирзарбаз аасҭа еиҵоуп. Динамикала ҳахәаԥшуазар, есышықәса Аԥсны аҳәынҭқарра атауаркәшара еизҳауеит, аха сынтәа аҩбатәи аквартал инаркны, ишыжәдыруа еиԥш, ачымазара апандемиа иахҟьаны иалагалаз аԥкрақәа ирыхҟьаны атауаркәшара еиҵахеит 410 миллион мааҭ рыла. Иалагалаз аԥкрақәа ирыхҟьаны аҳәаанырцәынтәи Аԥсныҟа иҭаргало атауарқәа рырбагақәа еиҵахеит, аха убри аан аекспорттә тауарқәа ртәы ҳҳәозар, аҟаҵарбагақәа еизҳаит 132 миллион мааҭ рыла. Експорттә тауарқәа ртәы ҳҳәозар, уаҟа арбагақәа сынтәа 7 мзы ирылагӡаны еиҳа еиӷьхеит, инаӡеит експорттә тауарқәа рыхә 3 миллиардки 768 миллион мааҭ рыҟынӡа. Експорттә структура атауарқәа ҳрыхәаԥшуазар, есышықәса традициала иалаҳкаауа атауарқәа иреиуоуп раԥхьаӡа иргыланы аҩы иалху арыжәџьбарақәа. Сынтәа аҳәаа иахыган урҭ атауарқәа миллиардки 800 миллион мааҭ рҟынӡа. Уи ҵыԥх аасҭа 90 миллион мааҭ рыла еиҳахеит. Иара убас, сынтәа Аԥсны аҳәаа иахыгаз атауарқәа рҟынтәи арекордтә лҵшәа амоуп аҵыҵындра. Ҵыԥх зынӡа 13 тонна ҭыгазҭгьы, сынтәа 274 тонна рҟынӡа аҭира рылшеит. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы 7 мзтәи русура алҵшәақәа рҿы аекспорттә тауарқәа рырбагақәа иаарылукаартә ишыҟоу араса ахашәалақәа. Ҵыԥх ари аамҭазы зынӡа 13 тонна аҳәаа иахыгазҭгьы, сынтәа 364 тонн ҟалеит. Ҳазну ашықәс азы аҳәаа иахыгаз атауарқәа ирыхшәааз ашәахтәқәа ҵыԥхтәи аасҭа еиҵахеит. 7 мзы ирылагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет ахь иалагалан 138 миллион мааҭ. Уи ҵыԥх аасҭа 53 миллион мааҭ рыла еиҵахеит. Нас уи зыбзоуроу, уажәраанӡа ишысҳәоз еиԥш, иара атауар еикәшара, импорт, лымкаала импорт шеиҵахаз иахҟьаны ауп. Иара апланс 7 мзы иҳадын миллиардки 107 миллион мааҭ, уи аплан аҟынтәи 7 мзы иалагӡаны инагӡан ашәахтәқәа рыплан 95% рыла. Аҳазатә шәахтәқәа рыструктура иара убас иалоуп аҳазатә баџь 248 миллион мааҭ, аҳазатә еизга 144 миллион мааҭ, акцизтә шәахтә 102 миллион мааҭ, иназыцҵо ахәаԥсазы ашәахтә 425 миллион мааҭ, егьырҭ ашәахтәқәа 19 миллион мааҭ. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.